Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil hannan al-mannan al-mutafaddil bit-tawli wal ihsan alladhi hadana lil islam wal iman وَجَعَلَنَا خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ فِي آخِرِ الزَّمَانِ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله ولد عدنان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان صلى الله عليه وسلم في كل آن أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan limpahan nikmat karunia-Nya kepada kita semua. Nikmat yang senantiasa terus menerus Allah berikan kepada kita semua walaupun kita dalam keadaan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu hadirin, syukur atas nikmat adalah kewajiban bagi seorang muslim. Syukur atas nikmat adalah kewajiban kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang ahli dalam syukur terhadap atas semua nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, dan Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang bertakwa kepadanya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Tidaklah ada suatu hal yang paling pantas disampaikan di mimbar yang mulia ini terkecuali kita satu sama lain mengingatkan akan pentingnya takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan pentingnya bagaimana kita mengerjakan semua perintah-perintah Allah, bagaimana kita meninggalkan semua larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad, beliau pernah mengatakan taqwa ilahil alamina fa innaha izzun wa hirzun fid dunya wal marja'i. Sungguh ketakwaan kepada Allah adalah sebuah kemuliaan di atas semua kemuliaan. Demi Allah, takwa lebih mulia daripada harta, takwa lebih mulia daripada jabatan, takwa lebih mulia daripada sanjungan-sanjungan manusia. Wa hirzun, takwa juga menjadi sebuah amalan yang membuat hidup seseorang hidup aman, senang dan tenang. Maka barang siapa yang ingin hidupnya dalam keadaan aman, yang ingin hidupnya dalam keadaan senang, tenang, maka milikilah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sebaliknya beliau mengatakan wa man dayya'at taqwa wa ahmala amraha faghashiyathu fil uqba fununun nadamah. Sungguh orang yang tidak peduli dengan perintah-perintah Allah, orang yang tidak perlu peduli dengan semua ketakwaan di hadapan Allah, maka orang itu akan dirundung segala penyesalan di dunia, terlebih di akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketakwaan kita kepada Allah adalah bekal untuk kita selamat di persidangannya Allah. Ketakwaan kita kepada Allah adalah menjadi penyebab seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim menjelaskan tentang kemuliaan seseorang bukanlah dengan harta yang berlimpah, bukanlah dengan jabatan yang tinggi, bukanlah dengan segala hal-hal keduniaan, melainkan mulianya seseorang di sisi Allah berdasarkan ketakwaan hamba tersebut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, Inna akramakum indallahi atqakum. Sungguh
orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang memiliki ketakwaan besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan juga ad-dunya sa'ah faj'alha ta'ah. Ketahuilah dunia, kehidupan kita di dunia ini hanyalah sekedar kehidupan. Untuk itu marilah kita jadikan sekedar kehidupan itu untuk bertakwa, senantiasa bertakwa kepada Allah, menjalankan semua apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga Nabi SAW beliau pernah berpesan, beliau pernah mewanti-wanti kepada kita semua dalam hadisnya. Beliau bersabda, "An-nasun niyamun." Ketahuilah seluruh manusia saat di dunia ini mereka dalam keadaan tidur. Wa idza matu intabahu. Ketika mereka mati, mereka akan sadar bahwasanya kehidupan yang sebenarnya bukanlah di dunia ini, akan tapi kehidupan yang sebenarnya akan dihuni oleh dia, yaitu di hadapan Allah, di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Namun hadirin, di kehidupan dunia ini kita tergila-gila dengan harta yang berlimpah. Kita berusaha menjadi orang yang paling kaya di antara orang-orang di sekeliling kita semua. Kita tergila-gila dengan harta yang ada di dunia ini. Padahal Al-Imam Mutawali Al-Sya'rawi beliau pernah mengatakan, al-mal adna darajat rizq. Ketahuilah, harta yang Allah berikan kepada kita semua itu adalah sebuah nikmat yang paling rendah yang Allah berikan kepada kita semua. Wal afiyah a'la darajat rizq. Sedangkan sehat afiat, Allah berikan kesehatan kepada kita semua, itu adalah nikmat, suatu nikmat yang paling tinggi yang Allah berikan kepada kita semua. Berapa banyak orang yang hartawan, mereka sangat menginginkan daripada kesehatan yang Allah berikan kepadanya, namun mereka tidak ditakdirkan mendapatkan kesehatan. Hadirin, beliau juga mengatakan, salahul abna fahuwa afdalud darajat rizq. Ketahuilah, anak-anak saleh dan anak-anak salehah itu adalah rezeki yang paling afdal, yang paling utama yang Allah berikan kepada kita semua. Wa amma ridha rabbil alamin fa huwa tamamur rizq. Sungguh paling mulianya, paling sempurnanya rezeki nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, yaitu adalah Allah berikan keridhaan kepada kita semua, Allah berikan rahmat kepada kita semua. Bagaimana cara kita mendapatkan nikmat rezeki, nikmat daripada keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala? Sungguh tidaklah bukan kecuali kita menjadi orang-orang yang paling bertakwa kepada Allah, menjalankan semua perintah-perintah yang Allah perintahkan kepada kita semua, dan menjalankan dan meninggalkan daripada semua larangan yang Allah telah larang kepada kita semua. Ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan salah satu daripada tanda orang yang bertakwa kepada Allah adalah mereka-mereka semua yang menjaga istri mereka, yang menjaga anak-anak mereka, yang menjaga daripada keluarga mereka semua untuk senantiasa bertakwa, menjadikan keluarga mereka orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi SAW pernah bersabda, khairukum li ahli. Sebaik-baiknya kalian adalah kalian yang berbuat baik kepada keluarga kalian. Makna daripada berbuat baik kepada keluarga kita bukan hanya kita memberikan nafkah kepada mereka semua, memberikan perhatian kepada mereka semua, memberikan daripada rasa sayang kepada mereka semua, memberikan apa yang mereka minta kepada kita semua. Akan tapi hakikat daripada kita memberikan kesayangan, berbuat baik kepada keluarga kita, yaitu adalah senantiasa kita memberikan didikan-didikan yang terbaik, menjadikan mereka orang-orang yang takut kepada Allah, menjadikan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, anak kita semua itu adalah sebuah amanah. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kita akan dipertanggungjawabkan semua amanah yang kita emban pada saat ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda dalam hadisnya, adibu auladakum, hey, berikanlah adab, ajarkanlah adab kepada anak-anak kalian, berikanlah mereka pelajaran tentang syariat Islam. Fa innahum khuliqu li zaman ghairi zamanikum. Sungguh mereka akan hidup,
pada suatu masa, pada suatu zaman, pada suatu waktu, yang mana waktu tersebut, zaman tersebut berbeda dengan zaman kalian. Hadirin, pada saat ini anwa'ul ma'asi, sungguh macam-macam daripada perbuatan-perbuatan maksiat modern ada pada saat ini. Gadget yang kita berikan kepada mereka itu adalah suatu hal yang menjadi pintu lubang kemaksiatan yang ada pada saat ini. Al-Fakir teringat daripada kisah Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, yang mana beliau telah ditinggal wafat oleh teman beliau yang minas salihin, termasuk daripada orang-orang salihin. Namun setelah wafat, sepeninggalnya, orang Al-Habib Muhammad Al-Haddar bermimpi bertemu dengan sahabatnya tersebut. Beliau namun dalam keadaan yang tidak baik, dalam keadaan yang mendapatkan siksaan hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar bertanya kepada temannya tersebut, apa gerangan yang membuatmu dirimu mendapatkan siksaan hukuman seperti ini daripada Allah Subhanahu wa taala? Orang tersebut mengatakan, sungguh sebelum aku wafat aku membelikan daripada sebuah televisi, yang mana televisi tersebut digunakan untuk menonton oleh orang keluargaku, anak-anakku dan istriku. Namun dalam tontonan tersebut ada tontonan yang tidak baik, tontonan yang tidak layak ditonton, tontonan yang mengundang murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah aku mendapatkan siksaan hukuman yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala hingga saat ini. Hadirin, sungguh kita memberikan lebih daripada televisi, yaitu alat komunikasi yang kita berikan kepada anak-anak kita semua. Tidak salah jika kita memberikan alat komunikasi gadget tersebut kepada anak-anak kita semua. Namun yang salah kepada kita semua ketika kita memberikan hal tersebut, kita tidak awasi, kita tidak memberikan batasan kepada mereka semua, sehingga mereka lalai daripada apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalai daripada salat yang senantiasa diwajibkan kepada mereka semua. Apakah kita disebut sebagai orang yang bertakwa ketika kita membiarkan anak-anak kita semua lalai, membiarkan anak-anak kita semua meninggalkan daripada solat? Apakah kita disebut sebagai orang yang bertakwa ketika kita membiarkan putri-putri kita semua, membiarkan aurat-aurat mereka semua diumbar di sosial media mereka semua? Apakah disebut sebagai orang yang bertakwa kita membiarkan aurat putri-putri kita semua sedang asyik dinikmati oleh orang lain? Sungguh ini adalah menjadi penyebab perbuatan kita sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berharap besar kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah selamatkan anak-anak kita semua dari segala kemaksiatan yang ada. Allah berikan kepada mereka semua hidayah, taufik kepada mereka semua. Allah jadikan anak-anak kita semua anak-anak yang saleh, salehah, dan menjadi ulama al-amilin. Dan mudah-mudahan anak-anak kita semua menjadi anak yang berbakti kepada kita, berbakti kepada kedua orang tua kita, berbakti kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. جعلني وإياكم من المتقين والله يقول وبقول يهدى للمهتدون وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم وأقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ووالديكم ولجميع المسلمين والمسلمات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله العزيز الغفار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار نحمده تبارك وتعالى حمد المتقين الأبرار ونسأله السلامة من دار البوار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار وأشهد أن سيدنا محمد المختار إمام المتقين الأبرار. فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا أليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحاب خير أهل الدارين، خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق، وعلى الزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى ابن عمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين، وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا ما هم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واكتب اللهم السلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر. قيموا الصلاة.